Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo yietc zungv yaac longx nyei. Yie mbuo naaiv bung jiu-baang doic yaac longx fih hnangv nyei. Mbuo lomh nzoih dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux nyei 25 caux 26 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. 25 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic se Ziouv Yesu zorc longx m'normh ndung nyei mienh. 26 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic se Ziouv Yesu uix 4000 mienh. Naaiv se yiem Maako da'7 zaang 31 taux 37 yiemc, aengx yiem Maako da'8 zaang da'1 taux da'10 yiemc. Maako da'7 zaang 31 taux 37 yiemc, aengx caux Maako da'8 zaang da'1 taux 10 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv aengx tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu ziouc leih nqoi Tailaqv Deic jiex Sai^ndorn Zingh, yangh Totv^mbu^li Saengv mingh Gaa^li^li Koiv-Dorn. Maaih deix mienh dorh dauh m'normh ndung, mbietc louc nyei mienh daaih tov Yesu maan jienv ninh. Yesu ziouc dorh wuov dauh mienh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh. Ninh longc buoz-ndoqv coqv jienv wuov dauh nyei i bung m'normh kuotv, aengx tuiv wuom-nzuih daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbietc. Yesu ziouc cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, tauv domh qiex, aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, E^faa^taa! Eix leiz se, Koi nqoi maah! Wuov dauh mienh liemh zeih haih muangx duqv haiz, mbietc yaac longx mi'aqv, gorngv duqv waac junh aqv. Yesu hatc zuangx mienh maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Mv baac ninh yietc zei hatc, ninh mbuo yietc zei gorngv mbuox mienh camv. Duqv haiz nyei mienh za'gengh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuo gorngv, Yesu zoux haaix nyungc za'gengh zoux duqv longx haic. Liemh m'normh ndung nyei mienh ninh zorc longx, haih muangx duqv haiz, ga'naaiv-hngongx yaac haih gorngv waac. Yiem wuov deix hnoi mienh camv haic aengx gapv zunv. Zoux gau, ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc nyanc aqv. Yesu ziouc heuc ninh nyei sai-gorx mbuo daaih yaac mbuox ninh mbuo, Yie korv-lienh haic naaiv deix mienh. Ninh mbuo daaih caux yie yiem duqv buo hnoi aqv. Ih zanc yaac maiv maaih haaix nyungc nyanc. Se gorngv yie bun ninh mbuo hnyouv sie jienv nzuonx biauv, nzauh heix taux ndaamv-jauv mau haic, haih king mv bei. Maaih deix yaac yiem go nyei daaih. Ninh nyei sai-gorx mbuo dau, Yiem naaiv deic-bung-huaang, haaix dauh haih lorz duqv ga'naaiv gaux bun ndongc naaic camv nyei mienh nyanc? Yesu naaic ninh mbuo, Meih mbuo maaih mbuoqc ziex norm njuov? Ninh mbuo dau, Maaih siec norm. Yesu ziouc heuc zuangx mienh zueiz jienv wuov ndau. Ninh zorqv wuov deix siec norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, aengx maeqv nqoi cunv bun sai-gorx dorh mingh bun nqoi zuangx mienh. Sai-gorx mbuo ziouc dorh mingh bun nqoi zuangx mienh aqv. Ninh mbuo aengx maaih i ziex dauh mbiauh dorn. Yesu ziouc weic naaiv deix mbiauz laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo bun nqoi zuangx mienh. Zuangx mienh nyanc beuv nzengc. Sai-gorx mbuo ziouc mingh siou nyanc zengc wuov deix daaih dapv buangv siec norm ndaan. Nyanc nyei mienh leih maiv go 4000 laanh. Yesu heuc zuangx mienh bun nzaanx liuz, ziouc caux ninh nyei sai-gorx liemh zeih bieqc nzangv mingh Ndan^maa^nu^taa Deic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc longx, Ziouv laengz bun nyei. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh ninh nyei nzangc tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Ceng ninh nyei nzangc weic nzauh yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yie ih zanc caux Tin-Hungh horpc hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu hnoi-hnoi yiem yie nyei hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv yaac tengx yie ziepc zuoqv nyei guei ninh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yesu tengx yie hingh jiex baamh gen mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv ninh bun yie maaih hatc maaz caux qaqv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Yie zorqv yie hnyouv fungx horv Yesu mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv baamh gen maiv haih aengx gunv yie hnyouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nyei nzung gorngv taux mbuoqc horngh nyei Ziouv Yesu, gorngv taux mbuoqc horngh nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu zoux 25 nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zorc dauh mienh nyei m'normh ndung, caux maiv haih gorngv waac nyei mienh liemh zeih longx daaih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv haih gorngv waac caux mienh jiu tong nor, meih hiuv duqv nyei fai ndongc haaix kouv? Yie caux yie nyei a'nziaauc doic duqv buangh jiex nyei. Jiex daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Yie mbuo maaih norm gong yie mbuo qiemx zuqc mingh zoux, se weic zuqc oix muangx Ziouv Yesu paaiv mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv yie mbuo oix mingh wuov norm deic-bung nyei waac yietc joux yie mbuo yaac maiv haih, mv baac qiemx zuqc mingh ziouc mingh aqv. Mingh taux gorngv waac haiz hnangv gaax mienh maiv oix muangx mbuo nyei waac nor, gorngv haaix dauh yaac maiv hiuv, naaic haaix nyungc mienh yaac mv mengh baeqc. Mienh yietv buatc mbuo, ninh mbuo m'daaih zieqv duqv gorngv, naaic maiv zeiz mbuo nyei mienh, naaic ganh norm deic-bung daaih nyei mienh. Yaac maaih nyaanh gaux maaiz nyanc hopv nyei, mv baac kaav deix lorz maiv duqv ga'naaiv nyanc aqv. Se laaix yietc joux waac yaac maiv haih. Yie hnamv daaih meih mbuo yaac maaih camv dauh nyei buangh zuqc hnangv yie mbuo buangh nor. Hnangv naaiv nor mbuo gauh bieqc hnyouv deix, gorngv wuov dauh mienh maiv haih gorngv waac naaic za'gengh ndongc haaix nyei kouv. Ninh nyei m'normh ndung daaih muangx mienh yaac muangx maiv haiz, maiv daan naaic hnangv, gorngv waac yaac maiv haih gorngv. Mv baac se gorngv caux ga'ganh nyei hmuangv-doic yiem faix nyei hlo daaih nor, dongh hungh heic nyei dorngx nor, caux hmuangv-doic uv tin uv deix nyei ziouc haih bieqc hnyouv. Mv baac maaih ziex norm aqc nyei dorngx ziouc uv maiv mengh baeqc aqv. Mv baac maaih ziex nyungc jienv nyei jauv oix caux hmuangv-doic jiu tong yaac maiv haih. Hmuangv-doic yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc jauv oix caux ninh jiu tong yaac maiv haih. Mienh gorngv longx bun ninh, ninh yaac maiv haiz. Mienh gorngv ciouv bun ninh, ninh yaac maiv hiuv. Se gorngv mienh hmien njang nyei gorngv mbuox ninh nor, ninh se hnamv daaih mienh gorngv longx nyei jauv. Mv baac se gorngv hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei gorngv ciouv nyei mbuox ninh nor, ninh muangx maiv haiz, mv baac ninh hiuv duqv gorngv mienh qiex jiez ninh, mienh hemx ninh aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh cuotv seix daaih hnangv nor, za'gengh kouv haic. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu yiem Sai^ndorn wuov aengx youh jienv mingh Gaa^li^li Koiv-Dorn hlen wuov bung, mv baac ninh oix zuqc yangh wuov Ndi^kaa^po^letv wuov bung daaih. Daaih taux nitv jienv m'normh ndung wuov dauh mienh nyei dorngx aqv. Mv baac m'normh ndung wuov dauh mienh ninh muangx maiv hiuv haaix nyungc, ninh maiv hiuv duqv haaix dauh taux ninh mbuo nyei dorngx. Mv baac maaih mienh korv-lienh m'normh ndung wuov dauh mienh, ninh mbuo ziouc dorh ninh mingh lorz Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc ninh nyei m'normh. Ging-Sou yaac maiv gorngv muonc, maiv hiuv duqv ninh nyei hmuangv-doic fai ganh deix mienh mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv maaih mienh hnamv ninh nyei, mbuo hiuv duqv maaih mienh korv-lienh ninh nyei. Maiv gunv ninh ganh muangx maiv haiz, ninh maiv hiuv duqv maaih haaix nyungc cuotv yiem ninh nyei sin-hlen, mv baac maaih mienh dorh ninh mingh lorz Ziouv Yesu, ninh ziouc gan jienv mingh aqv. Taux Ziouv Yesu wuov, Ziouv Yesu ziouc tengx ninh zorc longx m'normh ndung nyei jauv, m'normh ndung muangx maiv haiz nyei baengc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu maiv daan tengx ninh zorc m'normh ndung nyei baengc hnangv, mv baac liemh ninh yaac aengx haih gorngv waac daaih aqv. Mbuo maiv hiuv duqv dingc ninh maiv haih gorngv waac se nziex ninh cuotv seix daaih daaih m'normh ndung nyei, liuz ninh muangx haaix nyungc yaac haiz, haaix dauh gorngv waac ninh yaac maiv hiuv maiv haiz nor, ninh yaac maiv maaih dorngx zuotc maiv haih gorngv waac aqv. Mv fai ninh daauh dangh haih gorngv waac nyei, nqa'haav cingx daaih laaix baengc hoic ninh aengx maiv haih gorngv waac mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac hnangv haaix yaac mv benx haaix nyungc. Hnangv haaix yaac Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei, tengx ninh zorc longx ninh nyei m'normh ndung nyei jauv, tengx ninh nyei mbietc longx daaih aengx haih gorngv waac aqv. Se gorngv doix zuqc maaih mienh dorh wuov dauh mienh mingh lorz Ziouv Yesu nyei, mv baac se gorngv m'normh ndung wuov dauh mienh ndongc haaix yaac ngaengc jienv maiv mingh nor, ninh ziouc maiv haih duqv ninh nyei baengc longx, ninh ziouc maiv haih duqv ninh nyei m'normh laic daaih, ninh ziouc yietc liuz maiv haih gorngv waac aqv. Mv baac ninh muangx waac nyei mienh, ninh ziangh horngh nyei mienh, ninh ganh muangx maiv haiz, ninh ganh maiv haih mingh, mv baac mienh dorh ninh mingh, ninh ziouc a'hneiv nyei gan jienv mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv dauh mienh nyei m'normh ndung duqv Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx ninh nyei m'normh, yaac duqv ninh nyei nzuih longx mingh haih gorngv waac, naaiv se njaaux taux haaix nyungc mbuo? Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei. Mbuo nyei orv sin nyei m'normh se longx nyei, maiv ndung, m'normh laic nyei. Mbuo yaac haih gorngv waac longx nyei. Mv baac m'nziex mbuo nyei lingh wuonh mv longx, m'nziex mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh ndung, m'nziex mbuo nyei lingh wuonh muangx haaix nyungc yaac maiv haiz, m'nziex mbuo nyei lingh wuonh yaac maiv haih gorngv waac. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo nyei m'normh muangx zunh doz nyei waac maiv haiz, se gorngv mbuo nyei m'normh muangx Ging-Sou nyei waac maiv haiz, eix leiz se mbuo nyei m'normh laic nyei, mv baac mbuo maiv oix muangx zunh doz nyei waac, mbuo maiv oix muangx Ging-Sou nyei waac. Da'faanh Tin-Hungh nyei jauv mbuo maiv oix muangx aqv nor, naaiv se mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh ndung mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh muangx maiv haiz. Laaix mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh muangx maiv haiz, Tin-Hungh nyei waac ziouc maiv haih bieqc maiv taux mbuo nyei hnyouv, ziouc maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv, ziouc maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo fingv jiez daaih. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh m'normh ndung nor, fin-saeng zunh doz ndongc haaix longx mbuo yaac maiv hiuv, mbuo yaac maiv haiz. Mienh baaux Tin-Hungh, mienh baaux ceng Tin-Hungh nyei nzung ndongc haaix maaih eix leiz, ndongc haaix kuh muangx, mbuo horpc zuqc a'hneiv njien-youh nyei caux jienv baaux, mv baac mbuo yaac muangx maiv haiz. Gorngv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo, gorngv taux Ziouv Yesu nyei hnamv ndongc haaix longx, mv baac mbuo yaac muangx maiv haiz. maiv guenx duqv zuqc mbuo, se laaix mbuo nyei lingh wuonh m'normh ndungh mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo yaac liemh maiv haih zoux zingh ginx bun ganh dauh muangx, liemh maiv haih gorngv mbuox mienh gorngv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, liemh maiv haih gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv dongh haaix dauh bun mienh muangx. Se laaix mbuo nyei lingh wuonh m'normh ndungh mingh, mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac maiv haiz, mienh njaaux haaix nyungc mbuo yaac maiv hiuv, mienh gorngv zingh ginx ndongc haaix longx ndongc haaix orn duqv hnyouv mbuo yaac maiv haiz. Naaiv se mbuo nyei lingh wuonh m'normh ndungh. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh m'normh ndungh nor, mbuo muangx haaix nyungc yaac maiv haiz, mienh njaaux haaix nyungc mbuo yaac maiv hiuv. Zoux haaix nyungc? Se laaix mbuo ganh nyei hnyouv ngaengc, laaix mbuo ganh m'normh hoz. Mbuo nyei fin-saeng oix dorh mbuo nitv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv laengz gan mbuo nyei fin-saeng mingh. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, oix dorh jienv mbuo mingh lorz Tin-Hungh, oix dorh jienv mbuo mingh nitv Ziouv Yesu, oix dorh jienv mbuo mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac hnyouv ngaengc ei mbuo nyei hnyouv maiv muangx maiv ei maiv gan jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, tov laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, tengx mbuo lomh nzoih maiv dungx zoux m'normh hoz, tengx mbuo lomh nzoih haih laanh ken laanh ken jienv mingh lorz Ziouv Yesu. Mbuo ziouc duqv Ziouv Yesu tengx mbuo zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei m'normh laic, yaac duqv Ziouv Yesu tengx mbuo zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei mbietc longx daaih. Mbuo ziouc haih jiez gorn taan Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo yaac haih jiez gorn zoux Ziouv Yesu nyei zingh ginx bun ganh dauh muangx, tengx ganh dauh nyei sienx fim yaac haih hlo haih henv, yaac aengx haih taan kuv fienx bun ga'nyiec maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, ziouc haih duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ziouv Yesu tengx naaic dauh m'normh ndungh nyei mienh zorc ninh nyei baengc, tengx ninh nyei mbietc longx daaih haih gorngv waac, se weic zuqc Ziouv Yesu oix bun mienh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, zipv ninh zoux Njoux Ziouv nor, wuov dauh ziouc duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se weic zuqc ninh oix bun mienh hiuv duqv ninh zoux Njoux Ziouv, mienh ziouc haih sienx ninh, ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv buatc liuz Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc, duqv mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Aengx jiex mingh Ziouv Yesu uix 4000 mienh. Ziouv Yesu uix 4000 mienh se dongh Ziouv Yesu zoux 26 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Jiex daaih maiv gaengh lauh mbuo yaac duqv hoqc taux Ziouv Yesu uix 5000 mienh se dongh 20 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou nor maiv gorngv taux, mv baac maaih deix fin-saeng ninh mbuo hnamv daaih, Ziouv Yesu uix 4000 naaiv nzunc mienh se daaix maaih camv nyei maiv zeiz Yiutai Mienh, weic zuqc yiem Totv^mbo^li wuov bung se maaih ganh fingx Janx caux jienv. Hnangv naaiv mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv longx Ziouv Yesu hnamv dauh dauh mienh. Ziouv Yesu oix njoux fingx-fingx mienh fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei, Ziouv Yesu daaih taux naaiv norm dorngx maaih mienh camv gau daaih muangx Ziouv Yesu douc Tin-Hungh nyei waac, muangx Ziouv Yesu zunh Tin-Hungh nyei guoqv nyei kuv fienx. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo haiz Ziouv Yesu nyei mengh cuotv, ninh mbuo ziouc mbenc daaih mingh aqv. Mbuo hnamv daaih maaih camv nyei se dorh deix nyanc hopv, mv baac maaih camv nyei yaac maiv duqv mbenc maiv duqv dorh. Mv baac Ging-Sou gorngv taux wuov deix mienh caux Ziouv Yesu yiem duqv buo hnoi aqv. Ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo maiv maaih ga'naaiv nyanc. Mv baac wuov deix mienh zungv maiv ngopv, wuov deix mienh zungv maiv gorngv. Mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnyouv sie. Ziouv Yesu korv-lienh ninh mbuo. Ziouv Yesu oix lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Ziouv Yesu nzauh hec wuov deix mienh hnyouv sie daaih nzuonx maiv haih taux biauv. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnyouv sie daaih nzauh hec ninh mbuo haih butv baengc, nzauh hec ninh mbuo haih king ndaamv-jauv, daic ndaamv-jauv. Ziouv Yesu kungx gorngv taux wuov deix mienh hnyouv sie, wuov deix mienh caux ninh yiem lauh aqv, maiv maaih haaix nyungc nyanc. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo ziouc hnamv daaih Ziouv Yesu oix ninh mbuo lorz ga'naaiv bun wuov deix mienh nyanc. Hnangv naaiv ninh nyei sai-gorx mbuo ziouc gorngv, Mienh ndongc naaiv camv, yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc? Mienh muoz-doic aac, sai-gorx mbuo aengx la'kuqv mi'aqv. Ziouv Yesu longc wuov dauh dorn nyei biaa norm njuov caux i dauh mbiauz uix wuov deix 5000 nyei m'jangc dorn. Uix liuz mv baac corc aengx maaih zengc camv gau, ninh mbuo nzaaux daaih duqv 12 ndaan. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo aengx la'kuqv Ziouv Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv. Ninh mbuo aengx dau waac daaih aav lamh deix hnangv daauh nzunc wuov nor. Sai-gorx mbuo gorngv nyei waac se hnangv gaax ngopv nyei waac nor. Ninh mbuo gorngv, Mienh ndongc naaic camv, yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv ga'naaiv gaux bun ninh mbuo nyanc? Mienh muoz-doic, mbuo ngopv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo gorngv maiv lauh mv baac ninh mbuo zungv la'kuqv Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv. Ninh mbuo la'kuqv Ziouv Yesu jiex jangx uix liuz 5000 mienh maiv gaengh lauh. Se gorngv doix zuqc wuov deix ziangh hoc mbuo duqv caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yiem jienv wuov, zinh ndaangc mbuo yaac duqv caux jienv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo duqv buatc Ziouv Yesu zoux liuz mbuoqc horngh nyei sic nor, mbuo zungv maiv ngopv gorngv, Mienh ndongc naaic camv, yie mbuo hnangv haaix nor lorz duqv ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc? Mbuo nor, mbuo maiv hnangv naaic nor ngopv zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Yie hnamv daaih mbuo maaih deix za'gengh maiv ngopv. Nziex maaih deix oix gorngv, O Ziouv aac, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih haih zoux nyei. Maiv gunv mienh ndongc haaix camv, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih maaih nyanc hopv gaux uix ninh mbuo nyei. Za'gengh nor, mbuo horpc zuqc hnangv naaic nor gorngv gaux haic aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu haih zoux duqv nyungc-nyungc sic nyei. Maiv daan hiuv duqv Ziouv Yesu haih zoux hnangv, ninh mbuo duqv buatc liuz Ziouv Yesu zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic mi'aqv, m'daaih uix mienh camv 5000 wuov. Yiem Matv^taai 15 zaang wuov gorngv taux maaih siec norm njuov caux i ziex dauh mbiauz-dorn. Mv baac yiem Maako nor, ninh maiv gorngv taux mbiauz-dorn aqv, ninh kungx gorngv siec norm njuov hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv wuov deix mienh camv gau mingh lorz Ziouv Yesu. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo maiv zeiz kungx gan jienv Ziouv Yesu mingh weic oix duqv naaic donx njuov nyanc, oix duqv naaic donx hnaangx nyanc hnangv. Mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh za'gengh ngorc Ziouv Yesu. Ninh mbuo za'gengh oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix muangx Ziouv Yesu zunh doz bun ninh mbuo muangx. Ninh mbuo cingx daaih gan jienv Ziouv Yesu, caux jienv Ziouv Yesu yiem wuov muangx Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo duqv buo hnoi aqv. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo dorh wuov deix siec norm njuov daaih. Ninh laengz zingh Tin-Hungh liuz ziouc bun ninh nyei sai-gorx mbuo dorh mingh bun 4000 nyei mienh nyanc beuv nzengc. Mv baac aengx zengc camv gau. Ging-Sou gorngv ninh mbuo aengx mingh siou daaih da'buangv siec norm ndaan. Naaiv tengx mbuo bieqc hnyouv yaac tengx mbuo jangx taux Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Yiem Yo^han da'luoqc zaang Ziouv Yesu gorngv, Yie se ziangh maengc nyei njuov. Wuov deix mienh camv hnyouv sie daaih, se gorngv ninh mbuo maiv duqv nyanc haaix nyungc, ninh mbuo nzuonx maaih deix zungv haih guangc maengc nyei. Hnangv naaiv Ziouv Yesu uix ninh mbuo nyei orv sin, bun ninh mbuo nyei orv sin yaac aengx haih maaih maengc ziangh jienv mingh. Mv baac gauh jienv jiex nyei dorngx se dongh naaiv aqv. Ziouv Yesu oix zoux naaic deix mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo hiuv, oix bun wuov deix mienh yaac oix tengx wuov deix mienh hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu se dongh ziangh maengc nyei njuov, yaac dongh ziangh maengc nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Mienh muoz-doic, wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv wuov deix mienh camv nor. Mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac ngorc Ziouv Yesu nyei jauv, oix muangx Ziouv Yesu nyei doz, oix muangx Ziouv Yesu nyei Ging-Sou nyei waac, oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv zanc-zanc zuov jienv oix taux leiz-baaix hnoi mbuo zungv jorm hnyouv zuov jienv oix mingh wuov lorz Tin-Hungh nyei jauv-louc aqv. Mbuo nyei jiu-baang maaih haaix nyungc wuic fai, ganh norm jiu-baang maaih haaix nyungc wuic fai, njaaux Ging-Sou nyei jauv fai, mbuo zungv horpc zuqc jorm hnyouv oix mingh caux jienv muangx, oix mingh caux jienv hoqc nyei. Dongh naaiv aqv, mbuo oix zimh lorz Ziouv Yesu njaaux nyei waac, oix zimh lorz Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Zeiz nyei lorqc, ih zanc mbuo nor, mbuo maiv haih duqv muangx Ziouv Yesu ganh nyei qiex gorngv waac bun mbuo muangx. Mv baac mbuo haih duqv muangx Ziouv Yesu nyei waac yangh mbuo nyei fin-saeng daaih, fai yangh ganh dauh mienh daaih yaac duqv, mbuo nyei jiu-baang doic yaac duqv, yangh mbuo ganh nyei Ging-Sou dongh mbuo doqc wuov yaac zeiz fih hnangv nyei. Jangx jienv oc, mbuo nyei lingh wuonh daaih haaix zanc yaac hnyouv sie nyei, haaix zanc yaac zuov jienv nyanc hopv daaih yungz mbuo nyei buonv-sin, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi lorz Ziouv Yesu bun nyei nyanc hopv daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Se dongh mbuo daux gaux, se dongh mbuo doqc Ging-Sou, se dongh mbuo haiz mienh zunh doz, haiz mbuo nyei fin-saeng njaaux Ging-Sou fai mbuo nyei fin-saeng zunh doz, da'faanh Ging-Sou nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv-louc, yietc zungv benx uix mbuo nyei lingh wuonh nyei lai-hnaangx aqv. Jangx jienv oc, mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih maiv dungx bungx lorz, longc hnyouv nyei lorz Ziouv Yesu bun nyei nyanc hopv weic yungz mbuo nyei lingh wuonh oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Tov bun bou maaih sienx fim ziouc haih mangc duqv buatc. Maiv gunv maaih ziex nyungc gamh nziex nyei sic weih gormx mbuo. E^le^saa gorngv mbuo, bou maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh nyei baengc gauh camv win-wangv nyei yietc zungv baengc. Tov Ziouv bun bou maaih sienx fim haih mangc duqv buatc. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longc meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh. Yie gueic njiec tov bun yie fingx daaih ziex duqv meih. Ziouv bun bou nyei m'zing nqoi haih mangc duqv buatc. Tin-Hungh paaiv ninh baengc camv daaih gouv jienv ninh mbuo. Ninh ziouc maiv gamh nziex hiuv Tin-Hungh goux longx. Tov Ziouv bun yie mangc duqv buatc hnangv wuov dauh bou. Tin-dorngh Diex aac, maiv sic camv yaac gamh nziex baengc. Baamh gen baengc yie, yaac maaih baengc daaih haeqv jienv yie. Laaix naaic yie hnyouv namx siou leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie fingx jiex daaih. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yie oix mbuoqc meih cing-nzengc Ziouv.